Kabsat update kay laeng iti kubo-kubo may nga aramidin da. Ket ika 21 days na tatan. Ket madamada nga flooringan nga kabsat. Rough pala ang di flooring na. Tangamin nakabang iti pang tiles. Tayo ito no bigat kay kanong i-deliver da tiles nga in order mi tatay. Ket tiles ang da kabsat da JCR, J lababo. Ken ata buong ayan ti kwarto kin kusina. Ket naikabit da amin nga kabsat nga tawa na. Ken napay na finishing aming aglawlawnan. Ken ikan dando pa kabsat iti kuana and flashing na gayam diti igid-igid na iti galba tapno di sa hangag sa pre. Ket nalpas pa yun kabsat iti bubon na 11 meters at iti kaunig na kabsat nakalilinaw kinakim imas ti danom na. Gapong aro kabsat tamauma kami kadagiti anay ket puro landok latan dati ridaw mi kinirusing tapno ti kasta nga makanti anay. Ket pagyamana mi kabsat dakailat nga kanayon nga mga kasibay wano mangkikita dahil ito yung makunko ng patpatakder may kubo-kubo may kinirusing. Kaya agyaman kami dahil iti tattaong makap-appreciate yung absat dahil ito yung patpatakder may kubo-kubo kinirusing. Kaya tattangabsat dito lang kurang na dahil ito yung pintor ag-suggest kayo mangkiti absat napintas nga na ipintor. Ito dito yung kubo-kubo may kinirusing. Umumi hang kami nga kaslaki naba nang nga kaslaka dagiti vlogger nga tipatpata dardak mansion ngem isula isumat iti pagturugan makaturog ka malata tinasayaat iti kubo-kubo nga balay dayjay ti kuha nga tukin dadakkel nga balbalay ket kuha isula isumat nga makaturog ka tinasayaat. Ket hangkalaki na tudwan nga kabsat. Ket pagyamanan tayo bindisyon amin na po Diyos kita uri basit uri dakil iti balay ket bindisyon lata. Ket dahito lang amin balay nga inaramid mi rusing kalsan paramid mi ket kwa temporary lang mga pagyanan tayo dito lubong dati tahantay may tugot amin nga kwa nga pasit na aw mupulos ni may tugot tayo kasla pagtagusan mi lang dahito kinirusing ginggana nga umay na po Diyos nga mangala kadagiti kaptao na. Ang kami unay nga pagpapintas iti balay kabsat. Kit dahito nga min lokasyon na karyan nga min nga kabsat iso nga kami may full blast iti nagpatader gamin dito ayan may kit kwa karyan baka lang numalayos dinasaksakit mo tinakan no pero may ibuhos mo amin dito so nga kasala temporary lang kabsat nga pagyanan temporary kung nakatao mo iti kwa ti agnanayon dito lubong nga patader kuna na amin nga kang patader kuna na po Diyos ko kwa awang pulos iti agtalay na marunaw tumo lang sa pagyamanan tayo basit mangkin dakil kakabsat iti balay tayo iti daytoy nga lubong ket maragsakan tayo launay agyaman kakabsat.